ed sikayo, ogogaw, say aralen tayo natan et nipaakar ed say letran L. Onggapo ti la. Tukoyen tayo iray bengatla ya walad litrato. Lobo. Lata. Lapis. Lima. Lamisaan. Ikonekta tayo so dugan ngaran a bengatla ed kada dugan ngaran a litrato. Lobo. Lamo. Lapis. Lima. Lamisaan. Onggapo ti lan mambasa. La, mo. Lamo. Basaen tayo iray salita. Lamo, sala, bola, lababo, lobo, laso, laos, lima, limara, alma, balo, alama. Basaen tayo iray kapegpeg. Lamo nen Ambo. Lobo ed lamo. Limara ya lobo. Lobo nen Alma. Bola ed sala. Ed lababo. Basaen tayo iray balikas. Ambasa so lamo. Walay bola ed lababo. Say bola nen Alma et balo. Linma ed sala si Lala. Limara so lobo nen Sisa. Pambasan walay pakatalos. Basaen tan talusan so istorya. Aso ed lamo. Abasa so aso ed lamo. Ambasa la so aso. Ambasa ni so lamo. Saray tepet. Kawalaan na aso. Anto so agawa ed aso? Siopa so ambasa? Anto ni so ambasa? Komon ta tandaan yo ray inaral tayo natan. Anggano ontombok. Salamat!